Kan nunnak hrangih thukhiahnak, tumtahnak felfai kan nei dingmi pathum kha kan zir. Pathian hrangih hla kan Bawipa Jesuh Khrih thawn pehzom awknak ihsin Pathian hnenih a hlan aw pumhlummi kan si ding hi nun hrampi lak kan hrangah a thupi zetmi a si. Cuvek rualrual in mino pawl in pahnihnak kan nei ding ih thutluknak tan dih ṭhan. Thunget, himi cu ka fehnak ding a si, ti ih kan kaih dingmi pahnihnak cu thianghlim ih nung dingah le Pathian ziaza keng ding ih tumtahnak a si. A pathumnak ah mizan khalah kan sim zo vekin midang rian dingah lawng man si loin Pathian hnaṭuannak ah, a hnaṭuannak sungah tel dingah le Pathian ram tumtahmi a thlensuaknak ding hrang kha a hmanrua si dingin cumi lungput nei ding ih tumtahnak commitment kha pathum kan zir. Commitment to God through personal relationship with Christ. Secondly, committed to holy living and godly character. Thirdly, commitment to service, ministry and kingdom purpose. Mai hrangah si loin Pathian ram a dinnak ding lungput neinak dingin mino pawl in tuisan santhar kum zabi, kum 21 mino pawl in a hleice in kannih Khrihfa pawl in hihi kan nei ding a thupi ngaingai. Mizan khalah kan sim zo vekin kan sir awk lo dingmi lakih pathum tla kan rak sim. Mi zokhal Jesuh thawn an tong aw ih hrintharnak kan co asile Bawipa Jesuh nunnak a neitu, hrintharnak, piantharnak a cotu hi an sir awk kan thei dah lo. Cuvek thotho in an sir awk dah lomi pahnihnak cu Bawipa Jesuh hrangih pumhlum ih a nung pawl hi pastor an ṭuan maw, evangelist, missionary ti zawng kherkher a si lo khal le Jesuh hrangah pumhlum in ka nung a si timi nei pawl hi, cuvek ih a nung pawl hi an sir aw dah lo. Culo ah cu sir awknak ding a tam zet. A pathumnak ah sir aw dah lo ih ka hmuh le a um lehmi cu innsung hmailam ah maw a ra lai dingmi santhar, nono santhar hrangah kan ti ding maw? Khrih hrampi ah bun tahratin Jesuh hrampi ah a bun in innsang a dintu pawl hi an sir aw dah lo. Cuti si lo ih, a hmel tla mawi ko ual, ti si lo maw? Anih cu piang ta zumtu ngaingai cu si lo nan anih ka nei le cu thlarau pakhat kaih si ko in ka ruat ti hrawnghrang ih mah le mah thinhnem aw nawn ih innsang din cu a tlangpi thu in sir awknak a tam zet. A zate cu ka ti lo. Curuangah Mirang ṭong ah ziang a um ti le prevention is better than cure, right? Kan Lai ṭong in ziang, kan Lai ṭong in ziang a si ti si le cu ziang si ding? Ziangtin kan ti ding? Kawl ṭong in cu ka lei ca mah le kha ṭha si lo ding kha si, si lo maw? Sebo nu sekong kha tla kan ti. Sia a hlo thlu nu ih sekot kha kha umzia nei lo. Si lo maw? Cuvek kan si lonak dingah natnak a thlen hnu ih hadamnak hawl ciamco hnakin a cu tingka koi an ti Kawl ṭong in a hlan khan tein kan fimkhur a thupi zet. Curuangah mino crusade a si vekin mizan khalah mal lai cu a hramthok ah ka rel. Mino pawl khal tlapi nan ruah ding ka duh. Curuangah cun tu ihsin na innsang na din dan ding thuhla, ziangvek nupi pasal ka nei ding timi thuhla thawn pehpar khal in napi kan zoh a ṭul. Na tlangval pa kha khuitawk in paisa ngah ti tla thei lem loin na duhmi a lo leisak a si le na thin nuam in um hlah. Where did he get the money from? You don't know. Na fala nu in, na duhar nu in khuitawk paisa ngah ti hman thei loin na birthday tinten thil ṭha ṭha ta lo leisak le khavek kha nupi ṭha dingah ruat pang hlah. Curuangah himi pawl hi a thupi zet. Curuangah mino pawl in thutluknak, commitment, tlan ding caan, thunghet kho kan neih dingmi thu pathum kha mizan ah kan sim. Cumi thu thawn pehzul in tuikar sung khalah kan zir vivo ding. Taksa dan ih maw? Ziang kan ti ding? Taksa dan ih zir awk, zirnak cu a ṭha ko a ti Baibal ah mizan ah kan siar zo kha. Asinain thlarau lam ih timlam awknak zirnak cun ziangkim ah man a nei a si. Curuangah a hrampi bik Pathian thawn kan pehzom awknak, Bawipa Jesuh nun neitu kan sinak ding hi a hrampi bik a si. Tuihsun ih tawk ih kan fale te to pawl hi tuhnu kum 5 ah cu mino hruaitu nan si ding. Tuihlan hruai rerotu kan fanu te tla maw ni tla, tuhlan a kal ziang lo ah cu mino te an si cu maw, ti tai ti te nan khawm ṭheu. Tu ah cun ti len lin hlan hruai. Tuihlan ah cun ti tai ti te nan khawm ve si. Tu ah cun kan rinsanmi nan si. Tui tawk hi ka kehlam ih to tlangval deuh tleirawl tla hi cu a thupi tuk lawmah. Tui kan vang lai caan a si. This is the best time that you are living in your life. Leilung tlun ka dam sung ih ka sir awk dah lomi lakah cu cucu si ko. Kum 7 ka si ah Jesuh rundamnak ka co. Kum 12 Thuthang ṭha ka sim tikah Pathian zaangfahnak hleice ka co tiah ka ruat. Ka sir awk lai ka thei lo. Tu hi tu maw, lakha ti vek thlatin laksawng tla in petu ka nei lo, kum 2 a si thlang. Hitawk ih theitu cu kan pastor pa in a thei ding, nan no tuk thlang ih ka pu Pu Lal Cung Nung hi ka pa tla si. Kum 70 leng lo Pathian hna a ṭuan. Ziangtik hmanah mission organization in leiti thlatin lawmman ti vek ih pek khal a duh lo, rinna in ka kal dawn a ti. Ka ruat ih Pathian in cumi lamzin ah fehter in duh a si tiin ka ruat. Kan tlasam maw ti sehla tlasam lo nasa. Ka farah maw sehla mi maw nakin ka lian sawn. Nun a lian si. Curuangah cun tuzan caan ah mino pawl khal nan thei ding ka duh. Bawipa Jesuh Khrih thawn tonawknak nun hi a va thupi lawmmam em. Mizan ah ka sut tuihsun ih thuzir pawl cu nan thei deuh ding nain Timote kha Kawl ṭong kan sang le cu kahpia kan ti si lo maw? Mirang ṭong in hybrid. Kan ṭong in cun cawhcawrawi. A pa lam cu Greek mi, Gentile mi. A nu lam kan zoh le Judah mi a si. Judah mi pawl cun Greek mi cu an hmuhsuam aw, an upat, an nautat. An ngaisang vak lo tio. Curuangah Timothy kha a background kan zoh a si le cu, a suahkehnak kan zoh le cu, taktak ah cu an ngaisang vak lo ding tio. Judah mi lakah a va feh le, "He, nang kha na pa Greek a si," kan ti thotho ding. A nu lamah va feh sehla, kha an ti lala tio. Na pa Greek, a nu, a pa lamah va feh le kha na nu kha. Ani tla cu Judah mi a si ti hrawkhrang a si. Asinain mino te kum 16 kha, mizan a kum kha ka lo sim lo tio. Kum 16 a si hrawng ah Bible cathiam pawl in kum 16 hrawng, kum 16 le kum 20 lak a si hrawng ah Paul thawn an tong aw. A nunnak thleng danglam in a um. Kum 20 hman a kim hlanah Efesa khua ah pastor kum 3 a ṭuan. Aizawl ih pastor ka ṭuan 1997 ah, 5 ah, 95 ah nan suak lo nasa tio tampi cu. 1995 ah cu hinah maw, khat ka tla cu tui fanga fali nga nei tla, mino nak te nan si cu. Si lo maw? Phun li nga kai hrawng. I Marsi nu pawl tla i phun li nga hrawng an si ko ding kha. Ka nau le thawn an hli aw. Ka sim duhmi cu kuangah Aizawl ih pastor ka rak um lai ah, ka rak ṭu, ka rak thlek, ka ṭuanvo, ka rak pek ih ka um lai ah, kum 17 ka kim hrih. Ka sim duhmi cu ka von zoh sal rero tikah Pathian hi a va ṭha em. Tuni khalah tuihlan ah in rak suknak a rei deuh zo, 2005 ah interview in nei Mizoram ah TV khalah an suah ṭheu. Tutu suah nawn lo, rei tuk zo, ka tar thlang si ding. A thawk lai cun rak suah ṭheu, interview in rak nei. Cumi lai ah cun LPS iang lo ṭuantu kan u iang lo ka si, in rak sut, in kawm. In sutmi lakah cun pakhat ka rel ve mi ka hngilh thei dah lo. Mai relmi cu kan hngilh dah lo cu ti. Mission for Christ ah ṭuanvo kan nei ve tikah khami lai ah lakha ti vek tla um lo pi, nei vak lo maw? Cumi lai ka rak ṭongmi te kan interview nak ka rak ṭong dahmi ka hngilh lomi cu. Tu ah Thuthang ṭha sim lo dingin Pathian thu na simmi bansan awla Thla khat ah India paisa ting 3 le hrek lai kha lakha na ngah ding, thla tin paisa na ngah ding, hlawh na nei ding i thusim na bansan ding in ti sehla ka ti. Kei cu hlawh nei lo in Pathian thusim ka hril sawn ka ti. Tuisun ni ah kum 30 leng lo lai Pathian in lam in hruai tikah ka lungawi hleice. Tuizan i thu kan sim kan zir tlang dingmi hi a let 10, midang hnak hi a let 10, mawi sawn, ṭha sawn, better sinak ding lamzin a si. Do you want it? You want to be better than others? We are not competing with others, right? Midang thawn kan zuam aw i, amah nakin ka mawi deuh ding, amah nakin ka thiam deuh ding tiah mi kha kan el tinak a si lo. Mi kha kan compete maw, kan va zuam tinak a si lo. Maw? Kan a ṭha lo zawng i kan zuam pang le cu mi an siat le kan lungawi pang ding si lo maw? Khati zawng i a ṭha lo lam i zuam piai nan ti Kawl ṭong in si sawn lo ven. Bible ca sung i kan hmuhmi te tuizan caan ah kan zir tlang ding ka duh. No mino te a simi kum 14 le 17 a si lai. Mino te maw cu, tulai san ah cu 18 kim lo tla cu voter ID man nei thei lo si lo maw? Vote thlak thei lo. Kum 18 kim lawng ah ziang si mipa ngai. Tulai tla cu mipa pawl thei uh, kum 21 nan kim lo le cu nupi nei ngah lo. Thawng nan tla ding ti zekzek lo la. Thu ngaingai si. Tu ah India dan ah nunau khal kum 18 tal kim a ṭul. Cumi hlan in nan nei awk pang le cu kum kim lo tiah thawng tlak to tuan ti ol te. Ralrin ṭul za so khawm hoi vek tete tla. Dan tla kan thei cu a ṭha ding. Kum no te tulai san in kum kim lo kan timi tleirawl te kum 14, 15, 16, 17 an si lai i si. Mah duh hrilnak ruangah si lo ve. Ral an sun ruang i kaih a tongmi. Anmah nih feh an duh tuk ruangah si lo ve. Hi vek ka rel le ka thin tla na ṭheu. Kan faniang tete, kan fanu tete, ka nu ka pa, ka sungte an harsa tuk aw, ram le a buai fawn. An ei innak ding tal ka kuat thei pang a ti, kum 16, 17, kum kim vek i thuphan per in passport tuah i ram leng i mi nung nih kan feh ka ruat lai cun kei cu ka ṭap seh. Ka thin a na tuk. Pathian nih in duhdan in su duhsakmi khal a si ning in ka ruat lo. Asinain himi tleirawl te cu kum 14, 15, 16, 17 rual te maw? Tun hnauh lai caan te si ve ti awla, nu le pa ṭang um nuam lai caan te, mah duh ruangah si lo ve, ram a ṭhat lo ruangah, ral an sun ruangah, ral kaih tong tahratin, an tumtah lomi an ral pawl ka ti pei, an ram ra laksaktu pawl hnen i lak a tongmi, Mirang ṭong in exile an ti, sal kaih a tongmi kan ti pei, lak a tongmi, mi ram ah khati i lak a tongmi tlangval thuanthu si. Cuzat ka rel cun tawkfang cu nan thei ding ka zum. Bible ca kha hmun ziangmawzat lai cu kan siar phah ko ding nain in kaihruaitu dingah pakhat te siar ka duh. Daniel a tumpi 1 a fate 18 in 21. Daniel a tumpi 1 a fate 18 in 21 tiang kan siar pei. Siangpahrang in tikcu a khiahmi kum 3 a kim tikah Ashpenaz in tlangval pawl cu Nebuchadnezzar hnenah a fehpi. Siangpahrang thawn thu an ruah aw i midang hmuahhmuah hnakin Daniel, Hananiah, Mishael le Azariah pawl in a lung an tongpi. Curuangah siangpahrang inn i hnaṭuantu ah an cang. Siangpahrang in ziangvek thu a suh i ziangvek thu harsa a suhter hmanah hi tlangval pali cun a ram ukmi sung i kut ṭial zoh thiam le mitkher thiam pawl hnakin a let 10 in an thei thei deuh. A let ziat? A let 10. A let 10. Wow. A va mak ve ti. A let 10 in an thei thei deuh. Cumi si tuizan i kan zir dingmi cu. Persia siangpahrang Cyrus in Babylon a neh tiang Daniel cu siangpahrang hnaṭuantu ah a um lanta. A va mak e. Hebru a tumpi 11. Hebru a tumpi 11 fate 33 ihsin 34. Hebru a tumpi 11 fate 33 le 34nak. Zumnak thawn ram tampi an do ih an neh. A dikmi an tuah ih Pathian thutiammi an co. Kiosa pawl ih ka an cikter. Kiosa pawl ih ka ciktertu cu zo si kha? Daniel kan thei cio. Ṭihnungza meisa an mit ih ralnam thahnak ihsin an luat. Mi ṭawnṭai an rak si nain mi cak zet ah an cang. In rak cawng law zaangfahte, zumnak in, zumnak in, mi ṭawnṭai an rak si nain, mi ṭawnṭai an rak si nain, mi cak zet ah an cang. Mi cak zet ah an cang. Mi ṭawnṭai an rak si nain, mi ṭawnṭai an rak si nain, zumnak thawngin, zumnak thawngin, mi cak zet an cang. Mi cak zet an cang. A va sunglawi em! Ral do ah an cak ih ramdang ralkap tampi an neh. Pathian in a thu kan siarmi kan zate hrangah thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen. Amen. Tui kan sim zo vekin Daniel, Babylon siangpahrang pa in an hmin a thlengsak ih, an hmin thlengmi khal cu kan thei ding. A rualpi pathum, amah Daniel cu Belshazzar tin maw? Cule a rualpi pathum cu ziangtin a thleng? Hananiah, Mishael, Azariah. Maw? Shadrach, Meshach, Abednego. An Babylon hmin pawl kha si. Cumi mino pawl thuanthu hi tuizan ah cumi pawl nunnak ihsin mino pawl kan zir ding ka duh. BC 620 hrawngah an suak. Hleice in Daniel, Siangpahrang Josiah ih uksan ih rak suak an si. Daniel a tumpi 1 a fate 3 kan zoh asile an thuanthu ah ziang kan hmu? Daniel le himi Shadrach, Meshach, Abednego, himi pawl cu siangpahrang thupek vekin kawh an si tikah annih hi mi tawk zet maw? A thuanthu ah tin a um. Daniel a tumpi 1 a fate 3 in Siangpahrang Nebuchadnezzar in a kut hnuai ih bawi tum bik pakhat Ashpenaz kha ralkaihmi le thawngtlakmi Israel mi pawl sungin siangpahrang hrin le siangpahrang hrin bawi phun mino deuh pawl hril dingah thu a pek. Mi piang zet, mifim, ziangkim ah zirnak a nei ciami, fimvarmi le kutke himmi an si pei ih siangpahrang inn ah hnaṭuan theitu an si pei, tiah a ti. Babylon ṭong an zir, an siar thiam le an ngan thiamnak dingah Ashpenaz in, Ashpenaz cu anmah zirhtu a si. Nitinte an ei, an inmi cu siangpahrang inn ih ei le inmi rawl, zu, rawl le zu a si ve pei. Cuti ih kum 3 zirnak an neih hnuah siangpahrang hmaiah an suak pei, tiah thu a pek. Fate 6nak kan siar hrih ding, rak ngai uh law. Cuti ih hrilmi lakah cun Daniel, Hananiah, Mishael le Azariah an tel ve. An pali in Judah hrin ihsin an si. Kha an thuanthu kan zoh le siangpahrang bawipa in a duhmi cu ziang? Mi tawk an si ding, mifim, mi piang zet an si ding. Cu lawng hman si loin ziang, fimvarmi an si ding, bawi hrin an si ding, siangpahrang hrin an si ding cu. Daniel le a rualpi pathum kha Judah mi menmen hman an si lo. Phun sang deuh an si kha maw? Mi tawk zet an si. Phun niam khal an si lo. Siangpahrang phun deuh an si ding. Ṭihzah zetmi innsungsang an si. Hi kan thei ding ka duh. Himi tlangval pali hi mi menmen an si lo. Suahkehnak khalah tu kannih vek tla, kei vek tla cu uar rel ding ka nei lem lo ding tio. Uar ding nei ciamco kan si lo men ding kannih cu. Annih cu mi tawk zet an si. An suahkehnak lam khalin mi ṭihzahmi an si ti a fiang. Cule siangkhah hruai in an um ih, cuticun tui kan siar vekin an pali cun Judah hrin in ihsin an si. An bawi upa bik cun annih cu hmin thar a saksak hai. An hmin thar cu Belteshazzar, Daniel kha Belteshazzar, Shadrach, Meshach le Abednego tiin ti an si. Daniel cun siangpahrang inn ih le himi ka duh zet, in rak cawm pei. Daniel cun, Daniel cun, siangpahrang inn ih, siangpahrang inn ih, rawl ei tahratin le, rawl ei tahratin le, zu in tahratin, zu in tahratin, rai thiang lo, rai thiang lomi si lo dingah, rai thiang lomi si lo dingah, a thinlung a ṭhencat aw. A thinlung a ṭhencat aw. Curuangah, curuangah, Ashpenaz cu, Ashpenaz cu, amah bawm dingin zaangfah a dil. Amah bawm dingin zaangfah a dil. A va mak em. Duhdawtmi u le nau le nu, a thuanthu tlangpi cun kan thei ding ka zum. Daniel cu ralkaih an ton ah, ramdang ih siangpahrang Nebuchadnezzar ih Babylon siangpahrang ih lak an ton ah kum note an si. Cule kum 3 sung an zir. Cumi an zirnak ding hmun ah, cumi kum 3 an zir cu kum 17, 17 lak te kha, 14, 17 lak si. Tleirawl te an si. Babylon ram ah kum 3 an zir. Cumi an ṭheh hnuah mitui kan siar vekin siangpahrang inn ah hna an ṭuan thok. Midang hnak ih a let hra an mawi thei, an ṭhat theinak le midang hnak ih a let hra an fim theinak siangpahrang ih a duh zetnak san kha lamzin pathum te tuizan ah kan zir ka duh. Pakhatnak, mitui kan siar zo vekin Daniel cun siangpahrang inn ih rawl thawthaw le zu pawl kha, khami pawl in einak ihsin amah borhhlawh bal awkter ding kha a duh lo a ti. Thutluknak a nei. Pakhatnak, Mirang ṭong in ka van sim hmaisa ding. Honoring God in your daily eating habits. Nitin na ei in na nungcang kha Pathian sunlawih nun si hram seh. Amen. Cumi cu midang hnak ih kum 3 a rei hnuah, kum ziat a rei, kum 3 lawng tio, kum 10 hman si lo, kum 20 hman si lo. A hnu kum 3 ah Pathian ih ṭha tuk ka ti. Tleirawl vanglai hmel le ṭha, tuak le tuak, fim var fawn. A va mak ve. Suahkehnak ti khalin hngal ding sehla hngal ding an nei tuk. Asinain nitin ih an ei in ding hrangih siangpahrang pa ih timlammi kha Daniel le rualpi cun ziang a ti. Daniel cun khami zu rawl thawtha le zu in tahrat ih borhhlawhter dingah, rai thiang lomi si lo dingah thinlung in thutluknak a tuah. Cumi cu ziang a tuah? Anmah kiltu ding ih siangpahrang ih mi rinsanmi a ṭuanvo neitu pa hnenah zaangfah a dil. Ashpenaz hnenah cun ziang a ti? Zaangfah tein in bawm aw a ti. A va mak em ka ti. Zaangfah tein kei cu, kannih cu, kannih minung pali cu himi siangpahrang inn ih rawl pawl zu phunphun kan in thei lo. In zaangfah aw an ti, zaangfah an dil. Cule himi pa khal in zaangfah dil ve lala, a va mak ve ti, zaangfah an dil awk tawn. Si lo, nan ei lo le, nan in lo le, nan taksa tla siat pang le cu keimah hi ka thi ding, in that ding. Khang lai san ih siangpahrang pawl thuneih dan cu mak tuk si. An thuneih dan a mak tuk. Tuta kan sim lai ding. Maimang hilhmi rori hman midang sut an si maw? An thei lo le that men lai. Ai, cu vek tla si sehla cu. Tuzan ah ka mang, thaisun ah mizan ka mang ka lo ti ding, in sim uh lo ti seh, awlok kan sung ding. An thuneih le na tuk. A ti ve, a timi cu hitin a ti, siangpahrang ih thuronmi pawl in hi leilung tlun ah hin siangpahrang bawipa, sorry, kha cu thu dang in ka feh seh. A ti vemi cu anih cu zaangfah tein nan ei ko pei, cu lo le pakhatkhat nan cak lo deuh maw, nan taksa harhdam lo a si le keimah ka thi pang ding a ti. Zaangfah an dil aw ton. Ai, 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 tulai tlangval sehla cu hleu thli an ti ding sisi. Laimi pawl ruat uh. Tuni ah mino pawl kan ruahsal ding ka duh. Duhtawk tawk ih ei hmuahhmuah nan si maw, kan si maw? Poisak nei loin kan um pang maw? Thil fate zet a bang tio. Taktak ah cu khatawk ah siangpahrang inn ah to i ti hmiar hmiar in rawl thaw tak ei in zu ṭha ṭha in kha zohman in an soisel thei lo pi si lo maw? An right a si cu, an covo rori si. Mai covo hman duh lo sawn Pathian an upatnak le an biakmi Pathian sunloih in, honoring God, Pathian an sunloih ruang i nitin an in eimi an nungcang kha Pathian hrangah a va mawi lawmmam em. Cucun thu an rel tlang i timi cu si le cu a ti Daniel in. Ni 10 in test aw ti, ni 10, ni ziat, ni 10. Ni 10 in test aw. Hanghna hangrah lawng kan in ding, in pek awla in zoh aw ti. A va mak em, an Pathian an va thei ciang em. Kannih cu ai, cunah tla camping rak kai dah zo. Saya cu mi khal in a rak zirh dah zo. Nan ti deuh ringring u lai mino tlai cu. Hi ve ka ruah le ka thin tlai a hnek. Thusimtu si tlai kan ning a zak keimah. Thiante camping ah tla kai nan ti hi cun ka hmu rel lo ka hlau. Ka ning a zak. Saya cu mi camping khal ah kai nan thla hnu zarh khat ah buai lala an ti hi cun nanmah nakin keimah ka ning a zak. Kan thlacam a mal tuk maw tla ti ka ruat voi tampi cu ka thin tla. Mino pawl kan ruah sal ka duh. Tulai ah Bible tlawng kai kan ram a siat tuk ruangah, zirnak a ṭul ruangah Bible tlawng tla kan kai. Ziang aw le khaw le zirnak pakhat a si ruangah Pathian thu zir hrimhrim tu i kai khal tampi ka um, Bawipa ṭha. Cumi lo khal in a ziang khal sisehla, a ziangte tal zirnak ka neih lo ahcun ti ruat i kai khal kan a sual cuang lo. Bible tlawng kan kai lai ah, MTH kan rak kai lai ah, 2005 ah ka rualpi hrekkhat, ka rualpi tiah, kan rualpi hrekkhat thukten beer in zu in an um ṭheu. Kei dah cu ka ti, nan ningzak lo maw, nan association in nan convention an lo thlah men lai. A himi kannih MTS kan kai lai tla cu maw, mahte cia room kan nei cu maw, nuam tak male. Ziang room ah ra check ti khal a um lo, a duhmi na thukten an duh duh an in. Saya le nan thei thluh cawk lo maw, bawi cu master lawng kainak a si. Mah le Pathian lak si. Rualpi hrekkhat tla ka ti, himi ram in tlawng nan kai nan va tlung ding i, Bible tlawng nan va zir ding cu ka tarap ka ti. Ti nan nung tuk ual ka ti. Ka ti ngaingai. Ka sim duhmi cu ziang a si. Tuzan caan ah midang hnak i kum 3 sungah na danglam theinak ding cu ziang? Na nitin na nunnak ah na ei in ihsi thokin na nungcang ah Pathian sunloih aw. Cucu si mai. Daniel cun thutluknak hi ka duh tuk, kan ṭong in thinlung a thlen cat aw ti rori. He made a decision that he would not defile himself with all wines and zu and kingly treatment food. Rawl thaw zetzet, zohman in soisel thei si lo. Duhtawk ei thei si, ṭhuah thei si. Asinain kan ei lo ding. Himi hin kei cu i ti borhhlawh lo ding. Tuizan caan ah mino cu vek kan va ṭul em? Hi kan mino in kan ṭul. Hrekkhat tla cu malte, ri cu ci phai thu rel le rel ding a sok ding a thu phang lo. Thu si lo lo si na rel. Thu ṭha rel ding a lungfim a ṭul si. Ri dang a lo pi. Mah cu mizan cu ka ri tuk i si. Ka ṭong mi tla ka thi lo, na thu phang lo lo. Na ri ruang, na ri lo caan in na ṭong lo mi na ṭong men. Na thu phang lo lo, ai ra cang ka bia le. Na nupi tlun in na lungawi lo na, na pasal tlun in na lungawi lo na, na kam a nam lo na ṭong ngam mi si ko ual. Na pa i ring mi kha, na rit deuh tik lawng na phorh ngam mi si ko cate. Tuini ah cu ruangah si Daniel, mino so kho maw, cu ruangah si mino crusade si. Kum 50 a si lo pi, kum 40 a si lo, fa pariat nei ta si lo, tlangval a si. Nang ve bak mel le ṭha, Bible kan siar ka ti aw, piang viau viau. Si, ka bet deuh le viau viau et va. Piang ti si Bible in fim va rori maw. Hiti zong khal in a dik. Pathian fale te hi cu maw kan hmel a siat le ṭhat cu in siarcamtu Pathian si kan ṭhat lo, kan ṭhat dan a bawng a lo men. Zohman hmel sia kan um lo, hallelujah. Na hmel siat siat ton ti ding lo, kan ṭhat lo, kan ṭhat dan te bawng a lo pi. Cu men si. Kan ṭha ṭheh si. Anmah von zoh rengreng in an fim var. Ai, tuzan a rel hrih ka duh himi hi. Kan Laimi khalah kan ṭul tuk. Farah lai maw in innsang ih thlacam, malte nuam aw deuh vete, innsang thlacam nawn lo, nan tam. Nan ka tinak cu a zoh le saltu ding ka cem hai. Thungai si, farah lai caan ah cun ti hlen hlah tein Bawipa, Bawipa ti a ṭha lo Pathian in zaangfah maw? Kan vong nung, kan vong cangkang deuh ti cun thlacam kha le khukbil tla cu ka ha he si mai. Ai, pulpit in kham i si, cu lo ca cun kek kal in Bawipa ai a ti na ti ci. Daniel, Shadrach, Meshach, Abednego an background kha zoh men uh, ziang a ti. Siangpahrang pa in background a zoh so kho maw? Mi men men a ti ringawt lo pi. Mi tawk an si ding, siangpahrang hrin an si ding a ti lo mi kha. Curuangah an rak, a rak suah kehnak kha mi men men an si lo. Judah mi ciocio lak khalah innsang mi ṭihzah mi an si. Cucingin kum 14, 15, 16, 17 a simi kha ramdang an thlen tikah zuah an buai ve lo. Laimi pawl, mino pawl, sia nan buai maw? A Delhi khawtlang ih kan um thei man hi zaangfahnak pittawp in kan um. Himi ka ruah le cu a sawi hlah thlu dah ka duh. Na taksa zu kha lut nge nge hlah seh. Bible tlawng kai zu in te kan um maw? Bible tlawng saya zu ri te kan um maw? Zu in te kan um maw? Bang thlu hai seh. Pathian hi kan nek cawk lo ding. Kannih Laimi tla zoh hen uh, tuni tla hi, tuni thu tla nan ngai ding zoh hen uh. America in in hai lo tuk, Lalpu Trump in in hai lo deuh deuh. Khui ah so kan feh ding? India ram in in pom lo cu kan ti ko nain hiti te kan um khawhmi Mizoram le unau zar tla si ding. Mizoram kan unau ruangah thlazar i zar ah hiti te kan um thei, cumi cingin kan aa hi a si ahcun a na ka ti kei cu. Mino Crusade a si vekin tuzan ah thei uh. Kan thei ding keimah i si thokin nitin na eimi na nungdan in Bawipa sunlawih ve seh. Mi nan lo hmuh le hmuh lo a si lo maw? Daniel, Shadrach, Meshach, Abednego kha an duh pohpoh an pekmi cu ei thei thei an si cu te. Asinain kan tuah ve lo ding. Ziang ruangah a nung Pathian si an theihmi cu. Aw, mi neinung si fawn. Suahkehnak khal in mi neinung si fawn. Si lo maw? Mi upatmi si fawn. Mino tleirawl te ram leng an von thlen khal i, mi dang an va thlen khal i, an zumnak an ding het kha, an innsang kha a va zah, a va ṭihzah um em ka ti. Upat tlak zet an si. Kannih Laimi cu tio, ka rual, kan min a va hawi maw kannih cu? Ai tio, malte um si le, ti hek hek vekin kan um. Mino tampi tu dan cu ka khang ta si khal le, nu le pa khal ka mawh thluh. Keimah i kum hri a simi nu le pa pawl, kanmah i hri kum 40, kum le 50 karlak, 60 si karlak um pawl khal kan palh tuk. Kan i na hak lai cu kan rak harsa tuk, kanmah hmanh kan harsa, kan fate tal cu nuam hai seh kan ti, khami si na fale ti sual seh. Har seh, bawng mi bei nung seh kan tinak si lo. Kanmah hmanh kan rak har tuk, kan i lai hmanh ah ei ding kan nei lo ti. Na fate ṭul lo, an ṭul lo mi tiang pek na tum. Cumi si kan sualnak. Laimi pawl kan ruah sal ding ka duh. Tuzan caan ah nu le pa khal kan ruah ka duh, mino khal nan ruah ka duh. Kannih lai ah a thlum al hmanh kan in thei lo ti ruangah si lo maw? Fale te nun kan sim lo. Curuangah kan fale te pawl awlok sia kan ti ding, umze nei lo ah tla mi tampi kan suah. Napi kan ruat sal pei. Tuizan caan i rak khawmmi pawl, mino tete pawl khal, tu hnu kum li nga ah Pathian in lo hruai le nupi pasal tla nei ding nan si. Nei lo tla tum aw hlah, nei uh. Thungai ngai nei uh, nei uh, nei uh rero ding, nei uh rero. Thungai ngai kum kim in male. Pathian ṭihzah te maw nei uh, thungai. Kan mal tuk, fa nei mal tla tum aw hlah. 10 tal nei tum uh. Ka ti mai mai lo pi. Cumi lo cun Laimi kan cem sin. Kan mal tuk, lu u si khal in kan mal tuk. Vote thla ding sehla thla tum ah kan um nawn ding maw vakin. Unau tam tuk a cangkang lo nan ti, kannih tla unau 13 lawng kan si. Pakua lawng kan dam tuah, 10 kan rak si lo, pakhat in lo in temsak. Ai si thei sehla 15 si man ka duh lam. Pathian in cawmtu si. Ka ti mai mai lo hi pawl hi. Si amah lawngte Pathian ṭihzah ding male, si lo maw? Pathian ih duhdan vek ten male. Cumi innsang nan din ding khal a thupi tuk tiah ka ruat. Daniel, minote an si cingin, dil cop ṭul so kho maw, a mak tuk ka ti. Ei lo ding thawthaw thil ṭha, taksa ah cu an duh ve nak tla um ding e. Cumi rawl ṭha ṭha, zu ṭha ṭha, in lo ei lo dingin zaangfah dil cop an ṭul. Zaangfah an va dil a ṭul lam Bawipa na theihsak tuk. Hallelujah. Amen. Ni 10 an von diksak cu maw, sa ṭha ṭha ei nakin zarh khat ni 10 sung hmanah dan a theih. Amen. A va ṭha em. Ni 10 sung hmanah dan a theih danglamnak a um. Cu tikah cun ni 10 an von zoh tikah cun sa ṭha ṭha ei pawl le zu in pawl hnakin an ṭha sawn ti hmuh tikah, a ṭha ti. Himi pa khal in anmah kiltu pa khal in a hneng nawn lo. Curuangah a let hra midang hnak ih mi kan, mi thawn kan zuam aw ti lam si lo. A let hra kan ṭhat theinak dingah nitin kan nunnak kan ei ni si thawkin Pathian kan sunlawih pei. Pahnihnak, pahnihnak, a thupi tuk lala, pahnihnak, a nungmi Pathian petu na sinak kha hnget takin na kai pei. Amen. Amen. Standing firm in your identity as worshipper of the living God. Pathian nung petu na sinak kha hnget zetin cuih na sinak kha kan kai pei. A va thupi lawm, amen. Tuihlan ah Mizoram ah cipo thumai nan rak rel ṭheumi cu tuihlan cu si lem lo ding i, tuihlan ah cun an rel ṭheu tuk a lak si ti si maw ka thei cuang lo. Mizoram ah cun an ti, pastor pawl in politics an rel i, politician pawl in an sermon hrep Pathian thu an rel. Tuihlan thu ka rel, tulai te si maw ka thei. Kannih Lairam tla cu cumi ngaingai kan thleng ban lo, kan thleng ve zik te hmang ka ti, ram a buai la. Ṭha tein kan zoh ding ka duh. Tuni ah kan Chief Minister, Mizoram ah kan Chief Minister pathum, keimah khal in pathum ka thei, tu pathum kan theihnak si. Minister pawl, Mizoram ih kan Khrihfanak Nagaland khal ah si le, an von rel taktak hi cu maw? Ram hruaitu, ramkhel pawl in, politician pawl in an von sermon taktak hi cu a mak tuk. A ropi zet tiah ka ruat. Amah lawngte cu kan kaa lawng in si hlah seh. A thupi zetmi cu khuitawk kan thlen khal a si le a nungmi Pathian petu ka si, Pathian nung neitu ka si timi kan sinak ah hnget zet in din a ṭul. Na zummi na theifiang maw? Mino pawl kan theifiang maw? Hmun dang ih hna kan va ṭuan tikah mi inn ah tu ah hitawk Delhi thlen cin tla cu ziangtluk kan thiam hmanah hna ṭha ngaingai hmuh tla har tuk si lo maw? Anmah rammi hman hna hmuh ding a har zet si. Mithiam an tam tuk. Buai ṭha ṭha ngah an tam tuk. Hnaṭuan a har tuk. Kan thiam zet hmanah hna ṭhapi va ṭuan tla har zet ding. Asinain khuitawk kan thlen khal a si le, na thlennak kip ah tlangval pawl, mino pawl, kei cu a nungmi Pathian mi ka si, a nungmi Pathian biatu ka si, cumi cu ka sinak ti hi na dinhmun ah na kaih ringring a va thupi em? Kan sinak hi hngilh hlah uhsi. Daniel, Shadrach, Meshach, Abednego a ropi tuk ka ti. Khuitawk an va thlen khalah hinah hin a mak tiah an mi zo an si ti kha an hngilh lo rengreng. Pathian mi an sinak kha an thei. An thuanthu ih von siar hi cun a mak tuk ka ti. Daniel a tumpi 2 ah kan von zoh ding cu kum 3 an zirh ti aw. Kum 3 an zirh hnuah siangpahrang bawipa a von zoh hai tikah cun thukip an sut. Midang hnakin an thiam, a let hra in an thiam ti kha Cathiang ih in sim dan a si. Cule an vun ṭuan cia cu hnu siangpahrang inn ih ṭuanvo an neih hnu rei lo ah mak tuk siangpahrang bawipa in mang a nei. Tui ka nei ve. A mang le a hngilh, a duhsan le thei a duh, a va buai thlak e. An thu a na tuk. North Korea hotu pa thawn an tong. Kim Jong Un. Lo la maw, ruah cu a thu hi mak za so. A ko ṭheh mitkher thiam pawl, dawi thiam pawl a ko. Mizan ih ka mang cu a mak tuk ka ti. I ti buai tuk. Ziang na mang bawipa in sim aw, a le kan lo le sa. A mang ka ngil ka thei lo, in sim a ṭul. A let khal nan let a ṭul. A cute um thei uh an ti. Voi hnih lai rori thu an rel, Bawipa, zaangfahte in sim aw. Na mang in sim awla kan let ding an ti. A mang ka thei lo, ka lo sut a ti. Nan thei lo le ka lo that ding ti ve lai. An thi tampi man kha a tawk fang lai. A zat cu an Bible in a ngan bang. An sutmi an rak sut. An sut hai kan thei lo, a sim theitu khal an um lo. A mak zet ka dei. Hiti nan ti cu maw hi? Siangpahrang ih thuronmi pawl in hi leilung tlun ah hin siangpahrang bawipa nangmah ih theih na duhmi a lo sim theitu zohman an um lo ding an ti. Na thusuihmi vek hi ziang vek siangpahrang tum bik le cak bik hman in an kut ṭial zoh thiam, an mitkher thiam le an dawi thiam pawl hnenah an sut dah kel lo an ti. A tlaksuah a ho, a mi ronmi pawl in, siangpahrang bawipa na thusuhmi hi a har tuk lawmmam i. Tinain kan Falam Bible hmasa khuazing ti na ngan i, Pathian pawl, Pathian ram khuazing pawl ti dah lo ah, milai ah cun na hrangah a let theitu zohman an um lo ding. Khuazing pawl le milai lakah an um fawn lo, tiah an sawm. Siangpahrang bawipa thin a heng tuk. Nan thei lo si le ka lo that ṭheh ding. That a thok ngaingai. Thu a suahter i an thei lo ruangah thah thluh ding a ti. Daniel, Shadrach, Meshach, Abednego pali tiang an zate thah thluh ding si. Cuih thu cu a thleng tikah Daniel hnenah thlengter i a thei. Cumi ah cun Daniel a theih cun a tawkfang a rak that zo. Ziangmaw zat. Daniel cun thupekmi pa ralbawipa hnenah cun thu a sut. Ziangtin si thil umdan a ti. Thil umdan an vun sim. Cule vete Daniel cu a feh vurvo i siangpahrang bawipa hnenah, siangpahrang bawipa zaangfahte in rak hngak aw, malte na ti. Siangpahrang bawipa i duhsakmi a si maw? A thei ve ti in rak hngak aw, caan malte in pek aw a ti. A va dil, a ra kir sal i Daniel cu a tlung i a rualpi Hananiah, Mishael, Azariah, Shadrach, Meshach, Abednego pawl cu thuhla a sim ṭheh. A fate 18nak ah Babylon ram sung siangpahrang ruahnak petu pawl thawn thah cih an si lonak dingah le cuih mangbangza thil an hnen i a fiangter theinak dingin Pathian hnenah dil in thla an cam, dil dingah a sim. Cule cuih zan rori ah Daniel cun langnak a hmu i cuih mangbangza thil cu a hnenah fianter a si. Cule Daniel in vancung Pathian cu a thangṭhat. A dang la cu ka siar nawn lo ding. Nikhat hman a rei lo. An thihnak dingah anmah lawng si lo, mithiam tampi an thi zo, an thi vivo lai ding. Cumi a thlen lonak dingah Pathian an tlan, an ron. A va sunglawi e. Pathian mi an sinak an ding reng. Harsat an ton ve ten Pathian si. Harsat an ton ve ten Pathian kan ko ding. Himi cu milai tuah thei a si lo. Pathian dang khal in tuah thei lo ti rori i siangpahrang thuron pawl i an timi a si. Asinain cumi zan ah thla an cam, Pathian an dil. Zan a mang ah Bawipa in a hmuhter thluh. Pathian min sunglawi ko seh. Amen. A va mak em tiah Pathian in ṭhat. Mino pawl, khami lai ah Daniel kum ziat, kum 20. Daniel kum ziat khami lai ah kum 20. A tam lam in kum 21 ti ko. Kannih kum 20 ti hnu khal i, ai, cawm cop hman si. Cawm cop pet lai, meh thawh lo le phun lai lai. Ti ve tla si lo. Kum 20 maw? A mak tuk tiah. Tleirawl tein si kum 3 ti dan an kai, an zir, zirnak tla kan sim lai, a thupi tuk zirnak. An thiamnak le ṭha tuk. Asinain zoh ah Pathian si an ṭhum awknak Bawipa min sunglawi seh. Tui khal in ka thlacammi cu kan ram hrangah kan miphun hruaitu ding khalah Bawipa fimnak diltu Pathian ke hram i rualvah zai thlacam kan va ṭul e. Mino pawl pakhat tein thazaang ka lo pe deuh. Thlacampi theimi rualpi nei hram aw. Na duh tik caan caan i bia na inpi theimi vek na nei le na buai ding. Thla na campi theimi rualpi nei aw. It's very important. Na mitthli tlak caan i na ruah theimi ka rual na riah sia maw? Rawl kan ul tlang pei, thla kan cam tlang pei kan unau te, kan rualvai na ti theimi rualpi nei aw. A thupi zet. Bawipa na mang cu simter i ai. Thaizing ah cun a tuah a sim mai tawinak in Daniel cun hotupa hnenah cun a sim kha, hrem thei zo a si. Siangpahrang Bawipa in rak sim sak aw, tiah an sim. Daniel cu siangpahrang Bawipa hmaiah cun hruai in a um. Hitin a ti, Daniel in a fate 27nak, Daniel in, "Maw siangpahrang Bawipa, na mang le a tican a lo sim theitu zohman an um lo. Mifim pawl siseh, mitkher thiam siseh, kutṭial zoh thiam le arsi zoh thiam siseh, zohman an um lo. Sikhalsehla," a sunglawi tuk mi hi, "vancung ah mangbangza thil a simfiang theitu Pathian a um a si. Amah in siangpahrang Bawipa, na hnenah hmailam ih a cang dingmi thu a lo sim cia a si. Na ihthah lai ah ih na hmuhmi na mang cu ka lo sim ding. Na ihthah lai na hmuhmi na mang cu ka lo sim ding." A fate 28 ka siar rih ding. "Siangpahrang Bawipa," ti Daniel in, "na ihthah lai ah milem, na ihthah lai ah hmailam thu na man. Cule mangbangza a langfiangtertu Pathian in hmailam ih a ra dingmi thil kha a lo hmuh a si," kha ka ngai deuh. "Hi thil cu ka hnenah a simfiangmi a si." Ka duh tuk a fate 30nak. "Hi thil cu ka hnenah Pathian in in simfiang a si. Keimah hi midang hnakih ka fim bik ruangah a si lo. Asinain siangpahrang Bawipa, nangmah in na mang ih tican cu na thei theinak dingah le na hnenih a ra thlengmi ruahnak pawl hi na thei theinak dingah hitin simfiang a sinak cu a si." Mi tangdor, Pathian a rinsantu, Pathian theitu, Pathian nung bemi, Pathian ih mi ka si ti a theifiangtu hi ziangti khalah an hngal dah lo. Bawipa min sunglawi seh. An hngal lo. Tangdor aw, tangdor aw ti ṭul lo. Tangdor aw ti kan sim awk tuknak a simtu hmuai kan puar thau thei. A hmuai thlak tuk tangdor reltu hmuai a reltu kan tang kan puar thau lo. A buaithlak tuk u le nau le nu. Taktak ahcun tangdor tle zir ciamco ding, a khanpai zir ciamco ding hman uh la. Amah Pathian lo in thil ka ti thei lo ti thei awla, Pathian mi ka si ti thei awla, amah lo ahcun zianghman ti thei ka nei lo ti thei awla, kha ka cun tangdor nun a si zo cu te. Curuangah cun Daniel cun a ti, "Bawipa, siangpahrang Bawipa, midang hnakih ka fim tuk ruangah a si hrimhrim lo. Na thei dingmi Bawipa na lo duhsak ruangah in simnak a si." A va sunglawi em, a mang cu a von simter i ei. Khaimi mang thu hla kha tawite nan thei ding ka duh. A mang ah milem tumpi a hmu, a lu sui a si a ti. A lu sui cu ziang? A sim duhmi cu cuih lu in a hmuhsakmi cu Babylon uknak a si, empire, Babylonian Empire. A pahnihnak kha a awm a ti maw? A awm le himi a ban hrawng kha ziang a ti? Maw silver ziang si, ngun. Ngun si lo sawm tio. Dah a ngun. Ngun a si, cumi cu ziang uknak, Medo Persia si. Cun a pathumnak kha ziang a hmu, a pum le a kawng a ti. Cumi cu dar si cu, bronze, cini maw, dar. Cumi cu ziang uknak a si, Greek uknak si cu. Curuangah mang danglam tuk Pathian in a rak pei, a hngilh ta kha Pathian in ṭhul a ti si ko kha. Hngilh lelio. A mak hmuhmi le mak tuk a si, a von mang thluh thei lo. Bawipa in theiter a duh. Pakhat tein a lakah a bet ka duh lai. Daniel hi siangpahrang inn ih hnaṭuan a si tio. Nitin a hnaṭuan cu siangpahrang bawmtu, a tawi zawng in kan rel le ram uknak ih hnaṭuantu a si. Asinain Baibal ca kan zoh a si le nan hmu ding. Thuthang ṭha Mate a tumpi 24, a fate 15 ah ziang a ti? Thuthang ṭha Mate 24 fate 15, Profet Daniel ih a rak sim ciami tuksumza thil borhhlawh cu nan hmu ding. Daniel cu profet tiah kawh a si. Bawi sang zet a si, ṭuanvo tum zet uknak a nei, asinain siammi profet a si, kan hngilh lo pei. A pathumnak cu Greek uknak, a palinak kha ziang, a ke cu thir a si a ti. A ke thir cu ziang hmuhsaknak, Roman Empire, Rome uknak kha rak hmuhsiam a si. Cumi takah ziang a ra, a kephak ahcun thir le tlat a rawi aw ti. Cumi cu ziang si, AD a sim duhmi cu, cumi cun tui Rom a cem thluh hnuah maw, Europe uknak le ram tam zet Rom ihsi a kekdarhmi pawl komkhawmmi kha si. Cumi thluh hnuah ziang a hmu, a paruknak ahcun cun, cu hnuah cun maw, lung fate a ra ti kha. Khami lung a ra rin i cumi cun a vun sil tikah cun an cem ṭheh. Cumi cu Pathian lalram, Pathian ih uknak a ra thleng lai dingmi a hmuhsaknak a si. Le a tawi zawng in cumi cu ka rel duh. Asinain tui kan vun zoh duhmi cu ziang, Siangpahrang Bawipa ih hnenah a vun simmi cu hitin a ti, Daniel in maw Siangpahrang Bawipa, na Pathian hmuahhmuah lakih, Pathian dang hmuahhmuah lakih a maksak bik Pathian, Pathian van ih a ummi Pathian a um a si. Cumi cun ziangkim a thei thei a si, ziangkim a thei a si. Pahnihnak, midang hnakih a let ṭha ṭhatnak lamzin kan zawhnak ding pahnihnak cu Pathian nung petu kan sinak hi zahpi loin hnget zetin kaitu kan si pei. A netnak bik le pathumnak ah, develop discipline of prayer and fasting in humility. Pathumnak ah mitui kan sim vekin, pathumnak ah cun tangdor zetin thlacamnak rawl ul in siseh, thlacamnak nundan kha discipline tuahdan kha na nei pei. Daniel kum le rualpi kum 3 sung ih danglam zet ih midang hna khal ih an danglam theinak, a hnu khal ih midang hna khal ih hruaitu ropi an can theinak lamzin, midang hna khal ih duhsaknak an rak co theinak lamzin pathumnak cu thlacam, Pathian thawi pawl awknak nun, tangdor zet ih Bawipa ih kehram ih kun kha an nunnak ringring a si. Tuni ah mino pawl netnak ah netabik tu ih ka vun sim duhmi cu nan nun ah himi kan nan nei pei, kan nei pei. Pathian hnen ih kun ih thlacamnak, Pathian rinsannak, tangdor zet ih Pathian lak ih tluk luhnak hi na nun kaihruaitu si hram seh. Himi pathum hi midang hnak ih cungcuang zet ih a lo dirtu ding lak ih thil poimawh an si. Leilung tlun dan in zirnak khalah tampi kan ṭul, kan zir vivo ding. Asinain himi hrampi um lo hi si cun na zir tam le na hngal deuhdeuh ding si lo maw? Na theih tam deuhdeuh le na puar thau ding. Doctor ti vek na neih le mi palthat thluh kan tum mai tu. Buaithlak si lo maw? Master degree kan neih le a nei lo ve kan nautat. Cumi si pang hlah seh. Pathian in hruaikai in duh, Pathian in sunlawih in duh. Ruangah tuni caan ah Pathian cu in tanglam in ṭhumtu Pathian a si lo. A dinhmun ṭha in cawisang duhtu Pathian a si. Midang hna khal ih a let ṭha le tampi na ṭhan theinak ding hrangih pathum a poimawhmi nitin na nun ah Bawipa sunlawih aw. Na ei na in ihsi thokin na nungcang ah Bawipa sunlawih aw. Pathian nung biatu na sinak kha pahnihnak ah zahpi hlah, hnget zetin kai aw. A remcannak ih piang ah siangpahrang hmai khal ahcun sim aw. Pathian ih rem a ti si le hmaizarh tlawngkai ni thum ni nga ah, hmaizarh tlawngkai ni nga Assam Governor, Assam Pine, Assam Governor inn ah program kan nei. Bawipa ṭha ka ti. Khuitawk kan thlen khal a si le, cozah hruaitu an si khal a si le, khuitawk hmun kan thlen khal a si le, Pathian hi zahpi hlah uhsi. Mi nautatnak si hlah seh, mi hmuhsuam si sawn lo ve, Pathian nung a um a si. Daniel in a ṭihzahnak upatnak hmuahhmuah thawn Siangpahrang Nebuchadnezzar leivan ah cungnung bik Pathian ziangkim theitu a um a si. A sim ngam a si kha zahpi hlah, khuitawk na thlennak khalah zahpi hlah. Cun netnak bik ahcun mi thei lomi nun thup nei aw. Amen. Mi an lo hmuh lomi thlacam nun. Na ihkhun kiangte tla khuk bil awla si lo maw? Mino pawl thazaang ka lo pe duh. Ka sik pe duh. Tuihsun ih thu kan zirnak ah ziangah si rit theih thil an tham ti pakhat in an fala pawl nih an tlansan ih a ti ai. Fala ih piannak men ruang ih ri ti le tla si hlah seh. Na riahsiatnak a um ko ding, thanau tla na nei ko ding, mi an lo hmuh lo ah. Daniel, Shadrach, Meshach, Abednego, midang hmai khaisan in umnak cu mi hmuh lo ah tangdor in Pathian kehram ah an kunmi an si. Hallelujah. Thlacam nun an nei, Bawipa an ko. Faniang pawl nan thei thiam maw? We learn three things. Let me close in English for all of you sake. Where is BC? I don't know tonight. Three things. Number one, how can we be better 10 times, right? Number one, honor God in your daily living, including what you eat and drink. Understand? Number two, stand firm in your faith, in your identity as a worshiper of the living God. And finally, develop a discipline of fasting and prayer. Ideally, then God will honor you. Himi thil pathum in kan mino pawl in hruaitu si hram seh. Tuihnu kum rei lo ah, atu lala khalah kan miphun hruaitu nan si. Tlawng in hruaitu ding, mino hruaitu nan si. Kan ram hruaitu nan si. Hruai vivo laitu ding kan sinak ah himi pathum hi in khaisangtu, lamzin in kawhhmuhtu, Pathian in tumtahmi kan thlen theinak ding kan zawh dingmi lamzin an si. Pathian in a thu kan simmi kan zate hrangah thluasuahnak in peksak hram seh. Amen. Amen.